Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Frank Kirindongo ku ta presidente di Plataforma Sklabitut i Herensia Sklabitut i tambe ku Lionel Yanga ku ta miembro di e organisashon. Nan tin hopi dia kanando, basta aña kanando i nos ta yegando e fecha di un di yüli, otro siman un di yüli. Mi ta kere lo bira un wikènt di nos, mi ta kere mester un selebrashon, so ta un kos grandi. Manera ta konosí, Minister Mark, Minister President Mark Rutte di Hulanda a pidi pordon dia diesnuebe di desèmber aña pasá pa e ròl di Hulanda den komèrsio di katibu. Segun historia, den Reino Kas Real a gana hopi plaka pa un periodo basta largu na esaki i bou di historianan tin un diskushon tokante enbolbimentu di Kas Real na komèrsio di sklabitut. ku awendia ta wòrdu konsiderá komo un krímen kontra humanidat. I den e kuadro aki dia un di yuli a yuli awor ora Reino ta konmemorá abolishon di sklabitut 160 aña pasá, probablemente nos tin Rei Willem Alexander ku por bai pidi despensa. Nos no sa. Nos no sa ki ta sosodé. No, korekto. Frank, Lionel, bon bini serka nos. Mi ta kere ama papia muchu hopi ta bo san tin ku papia. Ta un kaminda largu nos a kana. Kon largu e kaminda ki tabata? Na primer lugar, felis dia pa bo, Valeska. Bo sa bèrdat tin bia nos mester pa bo i otro ta papia, nos ta bisa ta hopi hopi largu. Tin bia bo mester realisa ku eigenlijk ta hopi aña nos ta den e asuntu aki di di konmemorashon duna importansia na sklabitut i lanta e noshon, konsiensia ku ta importante pa konmemorá e e epoka aki i vooral e hendenan ku un ròl kardinal den e lucha ei tempu di sklabitut. Fe mi kabes asina aki, añanan sesenta tin e promé, mi bisa pioneronan a start. Si, nan ta basta segun mi, no? Si, si, basta. Señor Bebe Royer, Andechi Albert, señor Senior, e personanan ei un ròl basta grandi tempu ei. Anto di añanan ochenta a mi lanta un komishon di pa diesocho augustus bou di liderato di señor Seferina i 86 a lanta Asosiashon Promoshon Konsiensia Históriko. Anto e asosiashon aki ta esun ku eigenlijk a tuma e lucha over i bai pa pa duna mas bai trabou di konsientishon ku ta mulaga. Dus e asosiashon aki por ehèmpel ta ta responsabel pa tur aña di nobo e evento di 18 augustus na Ref. E konmemorashon. Konmemorashon, si korekto si. Anto mas di aktividatnan. Anto 2009 nos di plataforma a keda lanta na 2009 anto ki meni awor ki ponta skento den 2009 awor ki nos tin 14 aña. Si, 14 aña ku no kaba. Ki meni si bo konta pidi por wèf aki bo pregunta wèf 80 nos aki anto mi bisa ami Gibi Basilio Ya, Yanga, Dòkter Riego, no ochenta, ta kuarenta i piko aña kaba. Bosan ta bezig. Ta bezig, no ta wega. Anto bosan ta mira ku awor nos ta yegando. Si. Finalmente nos ta yegando prome di juli. Si, bo sa pasobra kon a bai bin na momento ora bo ta lucha pa algu no bo ke mira progreso tambe, bo ke mira, bo ke mira bo ta logra sierto kosnan. Anto den sentido ei nos si ta konsiderá ku E promé di juli, e lokual a susedé aña pasá, 19 di desèmber, ku e diskurso di señor Rutte ta algu signifikante. Dus e ta un buelta, manera mi a kaba di bisa, un kantelpunt den e lucha, e lucha pa emansipashon ku nos a hiba. Anto den e sentido ei nos si ta ta haña ku ta importante pa balorá esei, anto tambe pa nos duna realse na dje via di konmemorashon di E promé di juli aña ki bia ku ta 660 aña kaba. 660 aña? Ja. Ta basta. Awor si ta basta. Bon, e ta basta, pero no dje tantu e basta, pasobra wak bo ta tin mai 230 aña di sklabitut. I despues ta tin sigur 90 aña tambe di un sistema kolonial ainda ku nos no tin muchu derecho. Enton lokual nos ta ripara tambe ta ku e ta tin hopi impakto i ke ta bai tin impakto riba nos hendenan. Te men di bèrdat ta basta tempu pero bo ta ripará ku e tempu pa nos sana, pa nos klara tambe ta tuma su espasio i ta den e proseso nos tambe ta de fakto logrando basta kos. Pero bo ta ripará ku tin mas kaminda e kana. Ta Tin p'esei mas tambe pa e kana. kòma di Rutte ei tambe, no? Sí, sí. Dikon ta asina importante e pidiment di despensa? Bo sa, nos ta nos ta den un époka kaminda eigenlijk no ta zomaar ta aseptá ku ta tin sklabitut, anto ya e ta parti di historia, no. Internashonalmente sklabitut ta keda rekonosé komo un krimen kontra humanidat, no. Anto tambe bo tin banda di dje tambe e proseso di e rasismo ku a lanta den paisnan manera Europa, Merka tambe. Anto poko a poko pero sigur a bin lanta e noshon ku lo ta bal la pena pa pa paisnan ku a pasa ku a sòru pa sklabitut e tempu ei rekonosé esei tambe. Na primer lugar rekonosé ku sklabitut bèrdat ta un krimen kontra humanidat, manera Nashonnan Uní ta bisa, i pidi diskulpa, dispensa, anto pa i na tres lugar, mas importante tambe, enkaminá un proseso pa wak kon nos por bai over na proseso di sanashon, di reparashon anto. Esei ta importante, esei nan ta yama e pida despues di e koma. Despues. Despues di e koma, si. Si, despues di un di juli. Si, despues, despues di, despues ku e señor Rutte a pidi dispensa tambe, ke nos no ta kla, nos ta leu for kla. Ke men bo tin awor aki ta bai start, nos start a kaba un proseso kaminda nos tin ku organisá diferente kos pa lanta, sigui ke lanta e noshon pa atendé ku impakto negativo di sklabitut ku nos nos pasa den komo pais. Anto e impakto ei ta grandi te ainda. Grandísimo. Riba e tereno sosial, riba e tereno kultural, riba e tereno ekonómiko. Anto e impakto ei ta impakto ku bo tin ku atendé kuné via di den e proseso awor aki. I tanten ku bo no a pasa den e proseso di ku Hulanda a rekonosé bèrdat nos a hasi fout, nos a hasi fout i nos ke duna man pa bai den e proseso di rekuperá, rekobrá kosnan, anto yori bo bo por sigui, bo por sigui zomaar asina. Ta p'esei e momento ei ta importante. Rekonosé anto ban sigui dilanti. No keda pa no keda para den e punto so pero sigui bai dilanti. Bo ke avansá, bo tin ku sera e etapa ei. Laga nos wak otro den kara, aseptá ku lokual a bai robes tabata robes, pa nos sigui avansá. Pasobra tin basta kaminda e kana ainda. Bo wak bo wak tambe den e proseso tin de fakto tres stap, no? E promé ta bo ta rekonosé lokual nan a pasa ku no tabata bon. Di dos ta bo ta pidi e diskulpanan ku mester pidi. Pero di tres ta mene Frank ta bisa aki e reparashon, e herstel. Anto einan nos a bisa hoy tambe, bo sa ku ta un kaminda largu di kana tin pasobra hopi kos a bai robes ku nos tin ku drecha. Hopi hende a keda ku trouma, tira sikologiko tambe ku bo tin ku drecha. Ke ta kosnan ku bo ta bai tuma tempu pa nos traha riba dje. Kiko asina nos ta bai hasi pa nos repará e herstel? Bon, atrobe bo ta bezig riba diferente tereno, no? Bo ke por ehempel bo enseñansa. Bo sa ku tin retrasonan formal ku bo tin ku drecha. Bo ku e salubridat, bo sa ku dor di nos patronchi antes di komementu el a sòru pa sierto bo a misa malesa den nos hendenan. Bo tin nos relashonnan ku otro, ya, kon nos ta deal ku otro, bo mesa problema pa traha ku otro, kosnan ku bo sa ka bai robes dor di fragmentashon bo tin ku surpasá. E relashon tambe di nos ku Hulanda tambe ta un kos ku nos tin ku bai deal kuné pa nos por wak otro den kara pa sigui avansá. Asina bo por sigui bai. Ya, mi mes ta hende di kuenta tereno, mi sa ku tin un patronchi di tereno totalmente desigual na Kòrsou aki. Ke bo tin diferente tereno i segun bo ta bai bo ta inventarisá nan pa huntu bo stipulá kon ta bai deal ku nan. P'esei por ehempel Hulanda tambe bisa oke mi tin un doshen miyon, eigentlik shen miyon e ta pa e parti di rekuperashon aki. Anto nos komo pais, paisnan, Mester traha nos programa pa na momento den e kuadro ei nos atendé ku kosnan ku seka nos a keda atras dor di sklabitut, manera nos enseñansa por ehèmpel. No ta asina, pasobra tin hende ta mal komprondé segun mi ratu ratu. No ta asina ku e shen miyon ku Hulanda tin disponibel ei mi ta bai un chipi chipi den mi saku. No, no, absolutamente ku no. No, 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 no. Esei ta bo, esei ta bai, esei ta bai brinka den nos enseñansa, Den tur loke ku mester sosodé p'e parti di reparashon. Pa e retrasonan ku bo tin dor di historia bo kuminsá atendé ku nan. Kuminsá. Kaminda bo tambe tin bo responsabilidat naturalmente. Pero naturalmente tin kosnan ku por pone bo un man den dje anto bèrdat. Bina ta bai. Mi pa ban bisa riba un nivel general. Ora bo wak e kaminda ku a kana pa yega te ku awor aki, pa yega te ku diesnuebe di desèmber aña pasá ora señor Rutte a pidi despensa, bosan ta ta un kaminda largu a kana. Kon bosan ta bai wak e kaminda ku lo bai sigui kana awor? Bon, bo sa Esei hopi hende ta puntra nos kon awor, pasobra ku bai bin el a tira dura tantu tempu pa nos yega kiko. Pero bo sa, mi ta kere ku si nos bèrdat komprondé ku e ku nos ta na un momentu kardinal di nos historia, nos tin ku konsiderá e momentu aki komo un oportunidat pa drecha kosnan. Por ehèmpel, Layo a menshoná awor e asuntu di enseñansa, nos ekonomia, en nos mes tambe. Un problema grandi di yu Kòrsou ta ku bo sa ta eigenlijk nos mes, nos mes, nos propio ser komo yu Kòrsou, rekonosé nos mes komo yu Kòrsou. Nos tin un dor di generashon pa generashon nos a keda den den un proseso di trouma i troumatisá, kompleha etsetera ku ta stroba nos di avansá. Enton mi ta kere e ora ei den e sentido ei ei nos mester usa e ora ei enseñansa, edukashon. Pa pasa, pa pasa via, via e muchanan di awendia, pasa over ku ya nos, nos por, nos por komo yu Kòrsou, nos tin ku pasa riba e over di trome. Pero tanten ku yu Kòrsou ke no ta kere den su mes, nos tin problema di identidat serio ku ta resultado di e impakto negativo di sklabitut, bo ta keda ku un, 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 un situashon kaminda bo no ta progresá, bo ta keda para mesun kaminda. Debe ser importante pa tòg nos tur realisá ku nos mester bo sa ku a sera forsa huntu pa wak ku nos por progresá, wak ku progresá anto usando enseñansa. Mi ta spera i ta kere i nan tambe gobièrnu tin un ròl importante di uno. Frank a bisa un cosa bi clave, nos ta bola un oportunidat. Nos por keda pleita ku otro, pero ta oportunidatnan bo ta haña kada bes pa bo avansá i e enfoke nos ke keda fiha riba dje. Naturalmente nos mes tin ku hasi nos huiswerk, nos trabou, nos akshonnan, e atrobe tin oportunidat einan. Anto si nos papia di bèrdat un lucha di trinta, kuarenta, sinkuenta aña, ata e resultado aki. Un oportunidat mas. Pa lokual bo sa ku ta skèn skèn dwars nan bo ta bisa, bo a tende. Hasi règt. Korekto. Nos mester realisá si no, ku e oportunidat t'ei i nos mester tum'é ku dos man. Si, pasobra si bo no hasi otro otro ta kue. Otro ta kue. Otro ta kue. Enton nos so ta den totalidat aki, bo tin sinku isla mas, bo tin Sürnam tambe, bo tin Hulanda tambe. Korekto. Si nos keda drumi, bo a trae keda warda nos. Korekto. Otro siman djasabra un di juli. Kiko nos por bai ferwagt? Kiko nos por spera di e wikènt ei? So ta un juli, dos di juli, kiko nos por bai ferwagt den e. Bon, nos p'e aña aki, dor ku ta 60 aña, nos tin un programa grandi den otro, huntu ku gobièrnu, gobièrnu huntu ku nos, lokual ku yami. En todo kaso kaminda ta di mucha sabi ta kai, no? Si. Kaminda Femina Trempan nos ta kuminsá ku. E programa ta start na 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 Palacio di Gobernador. Gobernador, si. Gobernador Enana. Dikon? Pasobra Enanan eigenlijk na un juli diesocho seis tres a keda e e e proklamashon di sklabitut di abolishon a tuma lugá. E gobernador di tempu ya Van Grol a proklamá ku fe di tal fe djawe bo santa liber enzovoorts. Ken e proklamashon ei ta ne? Enton nos a pensa lo ta bon pa yori pa einan start e e e e aktividat ku e proklamashon. Si, kaminda na un manera ta wòrdu dramatisá, e manera ta wòrdu dramatisá kaminda ta bisa ku proklamashon ta banda dje nos ta mustra tambe ku den e proklamashon ta bisa ku ya ta danki Dios pa rei bo san haña un eigen un regalo di rei etsetera. Nos a mustra no, di regalo ta lucha por fin. Ta dor di lucha por fin a logra ku tin e e abolishon einan. En todo kaso pero e programa ta start einana, anto despues ku e dramatisashon di proklamashon, despues di esei ta kana subi brug bini ora na Brionplein. Na Brionplein tin ya kaba un infrastruktura pone kla pa un programa kaminda lo bo tin diferente diskurso. Di minister president, bo tin discurso di minister di enseñansa y cultura, bo tin discurso di nos mes tambe. Anto bo tin tambe finalmente un pasobra pa na ocasion di prome di juli hunto cu Cpost nos a sori pa un stampilla conmemorativo. Hopi bunita mes. Anto e nan ta ta bisa ta inaugura bisa asina e stampilla conmemorativo ey como parti di e programa Napoleonplein. Anto tin natural tin e parti cultural artistico tambe. Mo parti di dje en todo caso. Un programa di mas o menos 2 ora, 2 ora y algo. Entonces, mucho largo en todo caso. Entonces, despues di merdia, 2 or, na tin un inauguracion di Fundacion Museo Tula, si ta na Kenepa. Caminda inanan tambe tin un programa, un soft opening di Museo Tula por fin. Anto inanan tin un programa special pa conmemora 1 di juli. Asina. Con nos tin cu con nos hendenan tin cu wak e 1 di juli? E un celebracion? E un cos grandi? Y cu pa nos bolbe pone enfasis riba dje? E un cos grandi. Tiene di bisa di celebra, paso ya bira e esclavonan a bira liber tempo ey. Pero nos por enfasis riba ta conmemora, den sentido, den sentido cu conmemora pa motibo cu e ta un fecha historico. Un momento historico. Un momento historico, pero e no un momento caminda nos ta pasa di un proceso pa otro, no? Ta tin un pueblo esclavisa, a bira liber 1 di juli, anto e durante etapa nobo di su lucha, no? Lucha pa su emancipacion. Despues tambe foi 2013, e 1 di juli, hunto cu gobierno nos a zorg pa e no yama mas dia di abolicion, pero di emancipacion. Emancipacion. Pa enfatisa cu eigenlijk di emancipacion nos a pasa den. No tanto abolicion ta gewoon un parti huridico. Bo ta liber. Bo ta liber, si, pero ke, pero ke peor e. Lo mas importante cu esey ta liber pero pa cana e proceso pa yega pa emancipacion. Ta pesey dia di emancipacion ta oficialmente. Anto emancipacion ta bo mes pensa bo solucionnan, bo mes atende bo asuntonan, bo bira mas responsabel pa bo mes y bo pais. Ta mucho mas amplio cu berdad bo ta liber. Emancipacion ta atrobe atende bo asuntonan, pensa pa bo mes, haci pa bo mes. Correcto. Y despues di juli ta tin un fecha tambe cu awor nos a papia di dje. 17 Na augustus. October, 17 di augustus di mes tin tambe e Conmemoracion. Conmemoracion di lucha pa libertad, Correcto. 17 augustus. Pero despues di na october tambe tin rehabilitacion di Tula. 3 october, si. Di con 3 october? So 3 october ta fecha cu Tula y su compañero a wordo ehecuta door di estado di Hulanda, Hulandes e tempo ey. Anto, locual nos a logra e aña aki, ta cu gewoon Hulanda ta bay rehabilita Tula. Tula a wordo rehabilita caba door di gobierno di Curaçao y despues 2010. En 2010 caba. Pero Hulanda nunca no a rehabilita Tula. Anto, esun cu a incrimina y ehecuta Tula ta Hulanda. Anto, nos a bringa for di tempo, for di 2018 bin ariba, pa esey tambe tin un lugar. Cu nos no so reconoce Tula como nos héroe y rehabilite, pero tambe Hulanda reconoce cu Tula no ta un schurk, un bandido, nan ta bisa den nan bukinan, pero como ta no ta un héroe rehabilita. Anto, esey 3 october, esey ta tuma lugar. Tambe di un manera grandioso, nos ta bay zorg pa e rehabilitacion tuma lugar. E ta importante di como nos ta den analnan hulandes, cu ta bay para como criminal. Caminda awe, si ta Hulanda reconoce den december, bo ta mira como un luchador pa libertad, pa derecho humano. Caminda na momento cu e acto aki, bo ta corrigi, bo ta bay cambia bukinan, pero bo ta buta sia seca cu mirando con desaroyo a bay, con bo pensamento na cambia, bo ta mira awe den otro luz. Nos hacia nos mes caba, pero door cu berdad na frente bisa ta Hulanda tabata esun responsable tempo e tambe tin hacia. Pa den atrobe analnan historico ta para cu na 2023 a berdad declara oficial cu e no ta criminal. E no ta un burdugo, e no ta un bisa schobbejak. Awo, e trabou di Plataforma Sclavitud y Herencia di Sclavitud ta caba? No, Ay, no, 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 no. No, asina cu manera mi bisa caba, nos a lanta 2009. Anto poko poko pero sigur e diferente grupo bin aserka anto nos ke nos kier a formalisá e plataforma mas tantu. Anto awor aki nos ta via nos haña un nos ta nos ta bezig ku un landsbesluit ku ta formalisá henter e struktura nobo pa e plataforma eigenlijk. Ku na tur su henter a diesshete Diesshete organisashon. Organisashon ku ta forma parti. Tabata nuebe, ta bira diesshete awor. Ta krese, ta sigui krese. Di mas trabou pa hasi. Anto e ora ei e landsbesluit, anto si ta bon e landsbesluit ta tin ku wòrdu firmá dor di gobernador e siman aki si mi entera i ku no prese minister. Anto e ora ei pa promé di yüli tambe e ta wòrdu anunsiá, proklamá. Ku ta e struktura nobo di plataforma pa mustra ku nos ta dentro un etapa nobo tambe di lucha. Un kos ta sigui dal bai muchu mas grupo i muchu mas laga mi bisa muchu mas gana di sigui progresá. Esei nos debe hasi. I asina tambe nos ta yega na e parti di e konsientisashon di nos pueblo, no? Segun mi ku ta e kos hopi importante awor aki nos tin ku realisá, nos tin ku konsientisá I pa nos sigui padilanti. Sí. Manera un parti clave ta, segun ley, material pa scol. Sí. Correcto. Caminda abo mes analisando bo historia y skibiende ta bay scol pa siña nos hobennan ki tabata nos historia real. Sí. Subi nan interes cu e meta pa aparte nan conocimento tambe subi nan patriotismo. Nan compromiso pa ki lugar aki, bira un mihor ciudadano, ki mei ta cosnan cu tur ta pai cay den otro. Nos tin trabou largo nos dilanti. Sí, pero nos ta hacié, nos ta hacié. Pero mi ta kere boso tin e forsa pasobra vooral awor aki cu bo wak cuanto organisacion ta forma parti di henter e plataforma, e ta bay wordo oficialisa den den un Landsbesluit. Landsbesluit, cu tur esey ke men di mi ta kere cu nos tin trabou largo nos dilanti. I nos ta bay kané. Bueno, nos ta forjando un nashon, no, de facto. Atrobe ta un kos ku ta normal, wak nos ta bay kumpli otro aña 70 aña ku nos ta outónomo komo a base statut. Pero nos tin ku sigui traha riba nos desaroyo komo pais. Korekto, si. Bo bo djis keda bis'é, bo tin akshon ku bo tin ku bo mester hasi. Bo tin ku hasi. Lokual nos a importante tambe, pasobra sin basta aña ta bringa pa gewoon kono pa laga mester konektá uno ku dos huntu, pasobra. Dia dos di dos ta. Ke un di juli ku dos di juli. Korekto, si. E inhoudelijk, no di kontenido. Dia dos ta dia di bandera, pero ki ta pasa, hopi hende ta haña, i nos tambe tiki, ku eigenlijk dia bandera eigenlijk no tin. Kontenido. No tin sufisiente kontenido, bo sa. E nan ta bib'é komo berdaderamente e dia kaminda eigenlijk bo tin ku selebrá bo ser komo yu Kòrsou, no solamente e bandera ei komo símbolo, pero tambe mas yu Kòrsou, e patriotismo. Antes esei ta bien suficiente dilanti. Enton nos ta ke pa ora si bo si bo conecta no otro bo ta bo ta wak yori prome di juli ta mas e parti emancipatorio, emancipacion, pero den cierto sentido dia dos tambe ta emancipacion, emancipacion como yu Kòrsou pa nos sigui bai dilanti, nation building, tur e kosnan ei. Enton p'esei tambe e aña aki, afe aña pasa nos a cuminsa pone mas y mas e dos fecha ta wòrdu mará ku otro pa mustra ku ta un totalidat, no? Ta dos momento, es un di un momento ku nos a nos a nos a pasa pa emansipashon dia prome di yuli, pero tambe di dos di yuli nos selebrá komo nos komo yu Kòrsou. Antes mi si bin mas tantu dilanti ku solamente osea e fiesta, e komementu ku e. Un dia liber. Un dia, e dia liber, si. Su bai laman no. Bai laman, etcetera. E parti kontenido ei nos nos lo ke nos aspirá pa yega mas mas dilanti. Anto yori bo ta bo tin e gevoel ku bo sa bo ta bo ta logrando algu. Es no solamente uno pero uno mará na dos. Mará na dos, si. Pero na dos ta mas tantu kontenido si. Ya, ban spera ku nos ta yega. Mi ta kere ku boso a traha duru i mi ta kere awor aki nos mester di e hóbennan tambe pa sigui kana mei ku bosnan. Bo sa, mi mi tin sigur den e dieshete organisashonnan ku awor aki tambe ta forma parti di e plataforma bosan tin hóbennan pasobra hopi bia ora e hóben papia ku e hóben e ta komprondé, e ta kere Korekto, si. mas fásil ku un hende grandi papia. Lokual ta hopi bon ta ku a I a kaba influí pa di hóbennan wak riba e parti bo sa di web website ku nan asina e dokumentashon anto nan ta basta entusiasmá. I bèrdat pasobra. Bo sa ku bo tin un konopa kabuya bieu, na kabuya nobo, etcetera. Pero en bèrdat, ayabanda tambe bèrdat ta bon pa e hóben ta mas haña informashon, pa e tambe kuminsá sa di ke se trata, pa e ta mas involví bèrdat. Ya, mi tin ku si. Pero banda di esei tambe nos ta hopi aña kaba, nos ta bringando pa gewoon nos historia bira parti di nos curriculum na skolnan. Korekto, si. Ta komo pasobra nos muchanan ta kaba skol sin sufisiente konosementu di nan propio historia. Osea na historia di di sklabitut di Kòrsou mes eigenlijk. Si masha tiki, masha masha tiki. Anto si ta un lastima bo ne, pero si bo no konosé bo historia bo bo por ta balor'é, balor'é, te bo bira konsiente, bo bira ya sa ta ami ami ta yu Kòrsou, esaki mi ta para p'e, esaki ta patriotismo. Anto un di nos metanan for e añanan ochenta mi ariba ta ku nos pa nos logra tòg ku den den enseñansa obligatoriamente. Bo tin e den nos curriculum anto bo tin historia. Anto asina bo ta bo sa na school muchanan ta lanta cu e conocimento, e conocimento ey anto e hunto cu e otro actividadnan ta conecta na otro. Pero si manera awor aki cu den den enseñansa avansa si bo ke bo ta scoge enseñansa si bo no tene cu wak otro paisnan gewoon den historia ta obligatoriamente. Obligatorio. Ni discusion. E ta obligatorio si. Si. Terwijl nos ke logra un di cos cu nos ke logra p'e. P'e periodo benidero aki tambe ku esei ta tuma lugá pasobra pero ya si nos mester gobièrnu mester duna un man pa esei. Ban spera ku nos ta yegande. Mi tin ku felisitá bosan pa e trabou grandi ku bosan a hasi huntu ku tur e otronan. Lástima ku Chibi no, Chibi Basilio no ta huntu ku nos awe minta. Mi sa ku e tambe ta bezig riba su ruta aya bandanan. I tur Bon, tin mas, tin mas, tin mas okashon. Tin mas okashon. I tur esaki trahando riba e parti di konsientisashon. Mi ta gradisí bosan pa presentá den nos programa, pa duna nos informashon i nos ta ansioso pa wak kon ta bai djasabra otro siman unu ku dos kompleto. Dia di emansipashon. E dia di emansipashon, korekto. Kòrtiku djis pa bo sa, ta bai tin tambe minister hulandes na Kòrsou, Tambe ta bin. Minister Kuipers, i tambe nos ta bai sinta huntu skucha nos tur, gobièrnu tambe, kiko Rei tin bisa. E mi ta kere ku esei, esei ta, esei ta esun ku mas nos ta pendiente di dje, pa wak kiko ta bisa. Ban spera ku tur kos lo kana masha bo mes i pa biba, biba, biba bo, bo, bo pais. Bo sa biba bo, bo kos, lo kos ta di nos, Kòrsou ta di nos, ban bibi. Ok. Señor Yanga danki, señor Kirindongo danki. I danki na bosenan na kas pa a sigui otro programa di Djasabra te otro siman. Danki.